2026 silindiwe. Referencing or basing my reflection kule verse endifundileyo yabaseRoma, ba indalo iyancwina ilindele ukukhipha okanye ukuvezwa kwabantwana bakaThixo. So ndizothi ke ngalo mazwi abantu abatsha MEDSOC members silindiwe. Njengamntu ke ukhulele emakhaya, umama bekethi xa ke edolophini nangona besilazi ixesha lokubuya kwebhasi, kodwa besihlala silindile. Ekulindeni ke ukhona umvuzo. Silinde noba selibona ilanga liyatshona, kodwa sazi uba umama uyabuya. Nani ke nihamba phezu kwalo magama okanye phezu kwalo mgomo while siphila ezweni, more especially thina abantu abatsha abakwi-institution of higher learning, siqala unyaka uthi ngosowuqala ngathi uyaphela. A lot of things ezenzekayo esezenzekile, ezinye zisenza singathembi nale nto besizoyenza kubiza ukuphumelela. Abanye xa sasithutha sindululwe emakhaya sakhutshwa ngomthandazo silindiwe. As we gather to start this new academic year, we stand like those abayibanjisiweyo nangona ingekacaci bizaba yintoni. Kodwa le nto ilapha kuthi siyayazi thina, abanye abantu abazuyazi. And le nto esiyenza asenzeli thina kodwa senzela thina. Ngoba nje kulapha uzofunda to qualify yourself. But after qualify la wenzeli wena kodwa wenzela wena. Noko kunjalo ubomi busipresenta ngezinto ezininzi, more than the lectures and the research and assignments, as quite challenge nayo as we are here to acquire education. We find ourselves in a space where identity or identities are formed, sometimes are crushed. Convictions are tested, and future sometimes is shaped. Abanye bethu, this season brings excitement alongside pressure, financial burdens, uncertainties about the future, social expectation, anxiety, loneliness, and the struggle to remain faithful to your values in a rapidly changing world, more especially in the university context, where yonke into ikhona, yonke into accessible, yonke into yet rich. But nazi ba while usenza zonke ezo zinto lindiwe. We also face challenges of inequality, challenges of unemployment. Siyafunda kodwa sazi sizawuqasheka na. Abanye sibashiya ekhaya bahleli banazo i-degrees, mhlawumbe bachuza wrong. Ecological degradation, kunile kwensuku eziphelileyo ndanomfanekiso womuntu ohlala eTyotyomeni ekhaya elitsha qabela itshisa lisithi 35 degrees. Ndabuza ubuphila njani la. Yekuthina we are given an opportunity to challenge what is happening so that our lives and the lives of those whom we will be leading ngaba different. So ufundela wena kodwa ufundela wena. Community is still longing for justice and dignity. Ngeke ngumfundisi ke kwenza ndawo ezinelokishi ubona abazali bethu betshintshisana ngeza toilet eziblue. Mina sibona
zizokhutshwa ngenye imini bangafika abantu abazitshintshayo. Kunyanzeleka ukuba ngozinceda ngoba when nature calls you cannot resist. The other side. In such a context, Apostle Paul speaks a powerful and a challenging word. Romans chapter 8 verses 18 to 19. For I consider that the sufferings of this present time are not worthy comparing with the glory about to be revealed to us. For creation waits with eager longing for the revelation of God's children. Anizo student nje, but kunento eninayo ngaphezulu. We are the children, the sons and the daughters of God. So while ilizwe lithengisa ngenyaniso, while abantu esibanika ithemba lethu bedlalisa, while kuqhuma i-commission ngapha nangapha, thina esihle lapha silindiwe. To understand the weight of these words, we must remember the background of the letter. Because sifunda singxamile sime ngenyawo, umfundisi uMasole unxiba isihlangu sokuqala ulungiselela i-healing service. But uPaulos uyabhala apha, ubhalela ibandla laseRoma, to a community ehlala abantu abangafaniyo. Ngapha ngamaJuda, ngapha ngamaGrike. Bonke abantu bafuna ukuba nobudlelwane kuThixo, kodwa ngenxa ye-context abazifumana bakuyo, values and principles are then left behind. While Paulos ebhala abazalwane, believers living at this heart of Roman Empire, abantu abaphethe amandla baze babelane ngawe, uba awazi mntu awuzufumana share in this pie that we are sharing. A society marked by power, political tension, social division, and religious pluralization. Zonke izinto zenzeka kule ndawo siphila kuyo. Is it not the same where we come from? Kodwa uPaulos inhlungu esizibonayo, noba zingazeke zifuna ukusigwinya, zingaziyasiqwenga, futhi asinalo nesabelo kuzo after, kodwa yazini into ba ilindiwe. Now Paulos not yet visited them, but ubabhalela words of encouragement, explaining the gospel clearly and to unite the Jews and the Gentile believers in their shared identity in Christ. In Romans chapter 8, Paul reminds them that through Christ we have received the spirit of adoption. Shilo lomzalwane befunda apha ninikwa ngamoya wobugwala, kodwa ninikwa umoya wokuhlula. When pressure presses you, you won't make it. I'm a child of God. And ndinikwa umoya hayi wobugwala. Ngoba kukho into endilindileyo after this pressure. And after this, uzawulibala noba wakaba ne-sleepless nights. Wake walala estratweni ngoba ufuna accommodation. Wake ungabi nako nokutya. Because inhluku zakaloku azinawufaniswa nento ezayo. We are no longer slaves to fear, but children of God. This identity is crucial. Before we are students or professionals or leaders, because one of us, one day we will be leaders, we are first sons and daughters of God. Uyuva umuntu xa ezikhayisa ngomntwana wakhe, tata umhlobo wami pha noba uyatsho xa ke senza into ezinto umntana wakhe pha endlini, nomfundisi uMasole ndongibone phosa intombi yakhe pha, xa ke izinto ezi-right athi ufuthise ntata, xa ke izinto ezi-wrong futhi mama futhi nini akho bantwana banje ekhaya. So since we are given this spirit esingasenzi majuju namagwala, sifuze kuloo tata ngoba we are sons and daughters.
So identity, I need uba sifake anything or adjust it or mold it, we are perfect before God. Salon. Mandiyeke. Yet Paul is also honest about reality. While ethetha lamagama echaza zonke izinto uba singonyana nentombi zikaThixo. That means our lives carries purpose beyond personal success. We belong to God's mission in the world. Belisitsho mositsho nithume usebenzi. Ke usebeleze. Asenzeni thina, yes I know. And if nubabuza befundisi, ukhona mhlawumbe aqala bangabantu bawufuna umuntu wami ukumfundisa. At least nina choice nina nenzela for your own success, but while you attain the degree, waziba kune pressure onayo ngoba kukho abantu abakulindileyo. Even creation itself is grooming, waiting for you. Uzokhululwa nguwe. The Christian life does not remain suffering, or does not remove suffering, sorry. In fact, he acknowledges that suffering of this present time, these suffering include personal struggles, social injustice, and even the grooming of creation itself won't last. That Paul says, creation awaits eagerly. Hey, Shlungu is. Ndithe umama xa edolophini noba imoto iphantshile okanye akazubuya kodwa thina bangapha sithi umama yabuya. And then the painful part is umama muswele ngeCovid. Yayizothathwa imoto ekhaya imsesibhedlela wathi ukuthi zawubuya abantwana bakhe. So ukulinda. And as this scripture says, creation is waiting eagerly for us. Because akunokwenzeka nto thina sihlezi no, things will change. No, President Ramaphosa will change. No. Ndithetha when address youth kwi-synod that abantu abatsha bane-tendency okanye banamandla wokuqala i-movement ezizisa utshintsho. You can count, go back, ndiyasebenzisa the University Oxford situation John Wesley. Sikwi-Methodist namhlanje because even though they were mocked, bebiza i-Holy Club besenza izinto ngokwe-order, today we are Methodists because of them. The disciples of Jesus Christ, young people, fees must fall. It was a Dompas, it was young people. June 16, what is it? Indoni thini hashtag yethu. And I'm being serious. Indoni yethu into. While things are happening and siyazibona, some of them azisivuyisi nathi, kodwa indoni thina esenza ba sithi sakwenza utshintsho. Or I was just adding kule generation yethu nomfundisi Mahlobo noMatheko, hayi nabefundisi zange benza nto nathi asinakwenza nto. Then to move to the other side means crossing boundaries, much like Jesus did when he stepped into places or the other side that was avoided. Where injustices persist, where communities struggle, where young people lose hope, like some of us. The other side may be in reaction to the depression, poverty, gangsterism, and all things that are happening that we are not even paying attention.
So guys, in conclusion, sizayilungisa ngomhla usihlalo lena. Mina nje ndizothi kulo nyaka ka-2026 and beyond, let it be your motto. Classroom, the camps and the community, these are the mission fields. So rise, children of God. Rise, sons and daughters. Step beyond comfort. Cross to the other side. For the world and even creation itself waits with eager longing for you to relive. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit.